Dyma'r myfyrdod ar gyfer Ebrill 40. I ddechrau gyda gair o ras. Bydd yn ein plith heddiw eto wrth i ni ymgynnull i ddaddoli ac i erfyn am dy bresenoldeb yn ein hoedfa a'n wythnos newydd. Boed i ni dderbyn bendith yn yr oedfa hon. Amen. Wedi dethol ychydig o adnodau llyn o lyfr Joshua 24. Dyma Joshua yn galw'r llwythau Israel i gyd at ei gilydd yn Sychem. Galwodd y cynghorwyr a'r arweinwyr i gyd, y barnwyr a'r swyddogion, yn mynd â nhw i sefyll o flaen Duw. Yna dywedodd wrth y bobl, dyma mae'r arglwydd Dduw Israel yn ei ddweud. Yn bell yn ôl roedd y chynafiaid, hyd at Tera, tad Abraham a Nachor, yn byw o'r ochr draw i afon Eufrates. Roedden nhw'n addoli duwiau eraill. Ond dyma fi'n cymryd Abraham o'r wlad honno, a dod ag ei wlad Canan, a rhoi lot fawr o ddisgynyddion iddo. Roeddais ei fab Eisac iddo, ac wedyn rhoi Jacob ac Esau i Eisac. Gafodd Esau fyw ar fryniau Seir, ond aeth Jacob ei feibion i lawr i'r Aifft. Wedyn anfonais Moses ac Aron i charwain chi allan o wlad yr Aifft, a tharo pobl yr Aifft gyda fflai. Pan des i a chynafiaid chi allan o'r Aifft, dyma nhw'n cyrraedd y môr, ac roedd marchogion a chrybydau'r hyfel yr Eifftiaid wedi dod ar ei hole. Wrth y môr coch, dyma chynafiaid yn gweiddi ar yr arglwydd am help. A dyma fi'n rhoi tywyllwch rhyngwch chi ar Eifftiaid ac yn ei boddi nhw'n y môr. Gwelsoch gyda'ch llygad eich hunain beth nes i yn yr Aifft. Wedyn buwch chi'n byw yn yr anialwch am flynyddoedd lawer. Yna dyma fi'n dod â chi dir yr Amoriaid, sef y bobl oedd yn byw i'r dwyrain o afon Iorddonen. Wel, mae'r adnodau yna'n cyfeirio at y wlad yr oedd Duw wedi roi i'r Israeliad wrth gwrs. Ac mae'n myfyrdod yn dod o lyfr y barnwyr o'r adnod gyntaf am hynod 20 a'r geiriau byr o dan hyd Beerseba. O dan hyd Beerseba. Nawr, allwch chi gael yr ymadrodd hwn mewn sawl man yn yr Hen Testament. A mae gen i'n unig Cymru yn ymadrodd sy'n egluro yn testyn cystal â dim. O Gaergybi i Gaerdydd, neu o Fôn i Fynwy. Enw 2 le yng Nghymru sy'n dynodi faint ein gwlad. O Gaergybi i Gaerdydd, dyna hyd a lled y Gymru hon. A dyna hefyd ystyr o dan i Beerseba. Ceir hanes am bregethwr unwaith yn egluro ystyr yr ymadrodd i'w gynulleidfa. Ac wrth fynd o'r oedfa, clywed 2 wraig yn siarad ei gilydd. Rhyfedd ynde, mae 2 le oedd dan a Beerseba. Oedden ni wastad wedi meddwl mae gŵr ag wraig oedden nhw. Dan yn yr rhan ogleddol. Ac fel mae Gaergybi yng ngogledd Cymru roedd, dan y men uchaf y wlad. Beerseba ar derfyn y wlad i lawr yn y de. A dyna hyd a lled holl fyd yr iddew, rhyw 100 milltir a hanner wrth 8 milltir ar 20. Mae'n rhyfedd meddwl fod holl ddrama fawr ymwneud Duw a ni wedi cymryd lle ar lwyfan mor fychan. Ar y cilcyn bach yna o ddaear, y daeth Duw yng nghyflawnder yr amser yn ei fab i'n byd. Ar y darn bach yna bregethodd, y cyflawnodd wirthiau, yr hoddodd addewidion. Yno y bu farw ar groesbren, yno claddwyd ef, gan ei ffrindiau, a'r darn bach yna, a welodd yr atgyfodiad a'r esgyniad. Digwyddodd hyn i gyd, ar y darn tir sydd rhwng Dan a Beerseba. Dyma'r lle ddewisodd Duw yn lwyfan i ddrama fawr ein gwaredigaeth. Wel, sut wlad oedd na rhwng Dan a Beerseba? Sut le ddewiswyd gan Dduw? Yn y lle cyntaf, gwlad fechan ddi-nod. Doedd dim arbennig yn perthyn iddi. Prin iawn oedd ei hadnoddau, a dim gallu ganddi. Yn wleidyddol, doedd ei ddim yn cyfrif. Gwlad lawd o bobl bach cyffredin iawn a di-nod. Yng Ngroeg roedden nhw athronwyr a disg. Yn Rhufain roedd na drefn a grym a gallu mawr. O dan hyd Beerseba doedd dim o'r pethau hyn. Roedd ei dan sawdl Rhufain,
heb rym I hunan o gwbl. Pryn oedd I hadnoddau materol, dim grym na gallu, hollol ddinod. Ond dyna ddewis Duw. Mae'n rhaid nad y pethau bydol sydd bwysicaf yng ngolwg Duw. Ond ni ddylai neb sy'n gyfarwydd ar y Beibl gael gormod o sioc o bligyd hyn. Geiriau cyfarwydd o lyfr y proffwyd Eseia, nid fy meddyliau I i'ch meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I meddy'r arglwydd. Ac yna yn y llythyr cyntaf at y Corinthiaid, Duw a ddewisodd ffôl bethau'r byd, gwan bethau y byd a ddewisodd Duw, a bethau distadl y byd a ddewisodd. A dyna'n sicr a nath wrth ddewis y darn o dir, oedd o dan I Beerseba, gwlad ddechan ddinod. Yn ail, dyma wlad yn dibynnu'n llwyr ar ei chreuwr. Ffordd o Beibl o ddweud hyn yw roedd e'n yfed dŵr o law y nefoedd. Enghraifft, doedd gan rhain ddim o dechnoleg yr aifft, lle roedd sianelau dŵr am neithriad dyn. O gymharu yr aifft a gwlad Canan, roedd ganddyn nhw bopeth. Technoleg wych iawn, tra roedd y wlad rhwng Dan a Beerseba yn gyntefig iawn, yn primitif. Ond unwaith eto, dyma ddewis Duw. I ni sy'n rhoi cymaint o bwyslais ar dechnoleg a chymaint o ledd o'n ein byd, rhyfedd y meddwl nad oedd Duw yn ei gyfri mor bwysig ag awnawn ni. Ac yn drydydd, gwlad ar gwrdd I ffeithwch oedd hi. Mae'n bynnag o wirddniodd yno, roedd yr anialwch mor agos fel na allent ei anwybyddu. Roedd yn ei bygwth yn ddeunyddiol. Roedd e'n arwyliadwraeth yn barhaus. Yn yr anialwch, crwydro roedd y bobl, perer union oedd rhain. Ond yn yr hannau mwyaf ffrwythlon, preswylwyr oedd yno. Roedd hon yn wlad y wyddai am ddau dyndra rhwng bywyd y pererin a bywyd y preswylydd. Pan oeddynt yn y dechrau ar y fi'n mynd I mewn i'r wlad, dywedodd Moses wrthynt, y wlad rydych ar y fynd iddi sydd llawn mynyddir a dyffryndir. Ups and downs fydd hi, bydd tyndra nhw. Gwlad felly ddewiswyd gan Dduw. Ac yn bedwerydd, gwlad yn y canol oedd hi. Hynny yw, roedd mewn sefyllfa allweddol. Roedd yn cydio Ewrop, Asia a'r Affrig, 3 chyfandir. Ond eto roedd hi ar wahân iddynt yn byw I bywyd I hunan. Ac eto'n gysylltiedig a gwledydd a chyfandiroedd dierth a gwahanol iddi I hunan. Nawr, I ni roi rhyw fath o drefn ar hyn I gyd. Allwn ni ddweud o wlad o Dan I Beerseba, yn ddarn o dir a ddewisodd Duw I anfon ei fab iddi. Lle chwaraewyd drama fawr gwaredigaeth y byd, yn wlad fechan, ddinod. Pryn ei hadnoddau a'i gallu bydol, un oedd yn dibynnu'n llwyr ar ei chreuwr, yn wlad wyddai am beryglon a bygythiad yr anialwch ac am dyndra rhwng bywyd pererin a phreswylydd, roedd yn byw I bywyd ei hunan tra ar yr un pryd roedd yn clymu 3 chyfandir yn ei gilydd. A dyna I chi ddisgrifiad o'r lle rhwng Dan a Beerseba. Ond I chredwch chi fod yr arglwydd Iesu Grist yn bodoli mewn byd tebyg i'r disgrifiad yna heddiw. Mae'r byd yn barod iawn I ddweud wrthon ni. Mae pobl ddinod ydym. Pryn yn hadnoddau bydol, a does ganddoch chi fawr o rym iddyn nhw. Dych chi ddim yn cyfrif. Ie, dinod a gwan, ond nid ar gyfoeth bydol, nac ar rym bydol y dibynnwn, ond ar Dduw, ar fedydd yr ysbryd glân ac ar arweiniad meddwl Crist, ein digonedd ni sydd o Dduw. Ac yna, fel y bobl gynt oedd yn byw rhwng Dan a Beerseba, fe wy'r eglwys Crist am y tyndra, rhwng bod yn bererin ac yn breswylydd. Y pererin yn mynd, a'r preswylydd yn aros yn preswylio. Mae Ann Griffiths a Pant y Celyn yn ysgrifennu am hiraethu am ei harglwydd am fod gydag ef, cartrefi gyda'r arglwydd. Ond temtasiwn yr am fwyaf ohonom i'w aros yma, ymgartrefi yn y byd hwn, ymserchu yn ei bethau tra bod y pererin yn hiraethu
am ddinas ag iddi sylfaeni, hynny yw dinas i ddod. Mae Cristnogaeth wedi gwybod am y tyndra hwn erioed, yn gwybod am y mynyddir a'r dyffryndir. Dal cymundeb a Duw, rhaid esgyn i addoli, gwasanaethu cydddyn, rhaid disgyn i weini. Esgyn i addoli a disgyn i weini. Addoli Duw a gwasanaethu cydddyn. Fe gofiwn am y tyndra hwn ar fynydd y gwedd newidiad. Pedr, Iago ac Ioan yn esgyn i'r mynydd gyda'r Iesu ac yn cael yno y cymundeb rhyfeddau eriod ac am aros yno. Ond medda'r Iesu, na, rhaid mynd yn ôl i'r dyffryn, oherwydd roedd yno rhain aros yn ei hangen amdano ef ac amdano'n tweithau, a rhaid oedd ei ddilyn i'r dyffryn i slaw. Fe ysgrifennodd William Parry Hughes am eglwys Crist fel hyn, disg i ofni byw yn esmwyth, gan anghofio'r byd a'i loes. Mae'r rhaid gofio am ein cydyn yr byd a'i loes. Fe wy'r eglwys Iesu Grist yng Nghymru heddiw am y tyndra hwn. Ond ei theimlwch chi weithiau fod pobl yn ein hiwso ni. Pobl yn ein hiwso ni. Ond dyna'r paradox rhyfedd yn hanes eglwys Iesu Grist, i ni yma i gael yn hiwso. Ac mae'r tensiwn yn fawr. Nid yn unig cael ei hiwsio mai yr eglwys, ond mae'n cael ei barnu a'i choll farnu'n aml gan y byd. Enghraifft, os ydyw yn agor ei cheg am broblemau cymdeithasol, mae'n cael ei barnu a'i choll farnu'n aml. Ac os ydyn ni'n dweud am anhegwch neu anghyfiawnderau fe ddywedir, nid eich busnes chi yw hynny, gadwch y broblemau hynny i ni. Does gennych chi mor qualifications. Mi ddywedwyd hynny wrth glerigwyr gan neb llai na Margaret Thatcher. Pan oedd hi'n sôn am qualifications cynrychiolwyr eglwys Iesu Grist, ac yn dweud nad oedd rhain yn trained in politics. Wel, edrychwch ar qualifications aelodau seneddol, ffermwyr, cyfreithwyr, ambell feddyg, athrawon coleg, a llawer un a'i qualification oedd fo ganddo arian neu dir. Rhyfedd o fyd yn fe. Mae'r rhaid wrth grefydd mewn bywyd, yn ogystal â bywyd mewn crefydd. Mor ddi nod a ffrin ei galliau a hadnoddau oedd y wlad fach rhwng Dan a Beerseba. Eto, dyma'r llwyfan a ddewisodd Duw i chwarae drama fawr gwaredigaeth dyn a byd cyfan arno. Ac mor ddi nod, prin ei gallu a'i hadnoddau bydol yw eglwys Iesu Grist. Trwy ei eglwys, mae Duw yn dewis dod â'i achawdwriaeth i'n hoes ninne. Brwydr am enaid, am eneidiau dynion, yw'r frwydr fawr, yn y dyddiau ôl Covid yma. A gorau pa gyntaf i bawb ohonom sylweddoli hynny. Mae'r oes ole hon yn prysyd roi dynion yn eneidiau wedi marw, yn trigo mewn cnawd. We are technological giants and moral infants, meddai fi eto. A bethau elfennol wedi cael ei anghofio, y gwahaniaeth rhwng da a drwg. Pan glyw ni am ei ieuenctid yn torri mewn i di hen wraig yn ei 80au i ddwyn i ychydig, a hithen cloi hunan yn ei llofft, ac yn ceisio rhoi ei thi ar dan gan achosi ei marwolaeth. Ac gyrru car wedi yfed, a chymryd cyffuriau, ac achosi marwolaeth mewn damwen. Yn ddyddiol bron mae hanes am rywun wedi ei giro yn ei ladd ar newyddion Cymru. Mae llu o enghreifftiau diflas iawn. Roedd un bachgen ifanc wedi dwy'n car y pensiynwyr a wedi smasio'r car, a pan ddywedwyd wrtho iddo achosi poen iddyn nhw ei ymateb oedd, so what? So what? Mae'r pethau elfennol ar goll, y da'r drwg. Na i'm o'ch blino chi wrth adrodd mwy, fe wyddwch am y straeon trist yma fel finne. Brwydr am eneidiau dynion yw'r frwydr fawr heddiw. Fel y darn tir hwnnw gynt o Dan i Beerseba, mae eglwys Iesu Grist hithen cael ei hunan yn y canol. Os yw am fod yn ffyddlon i'w harglwydd, rhaid bwrw mewn i'r frwydr hon am eneidiau dynion, ac achub y Gymru hon i Grist. Heb eglwys yr arglwydd Iesu Grist, does dim gobaith. Felly, na chaffed bwyso ar y byd,
nac unrhyw fraich o gnawd, doed yn gyfoethog a doed yn gryf drwy helpu'r gwan a'r tlawd. Na thyned gwychter gwag y llawr ei serch oddi ar y gwir, na chuddied a ddirniadau dyn ddwy foldeb deiriau pyr. Heb nawdd na nerth, ond tarian ffydd, a chledd yr ysbryd glân, byth boed rhinweddau angau'r groes o'i chylch yn ddir o dan. Ar y cilcyn tir, rhwng Dan a Beerseba, y daeth Duw i'r byd yn ei fab. Gwaredigaeth dyn a thrwy ei eglwys lan, y bydd yn achub ein cenedl a'n cenhedlaeth ninne. Mor ddyn nod yn aill a'r llall, yng ngolwg y byd. Dyna ewyllus yr arglwydd, am braint ni, i cydweithio gydag mwyn dyn, ac fel y boi ewyllus sef, yn llwyddo. Mwyn ei enw. Amen. Orffennwn ni gyda gair o weddi eto. Arglwydd tynerwch tir datom yn ein bregister, yn ein hansicrwydd, a thawela ein gofidiau. Adfer ansawdd i'n bywydau, fel bod bywyd yn cael ei fyw yn ei gyflawnder, ac nid ei oddef yn unig. Cawsom gyfrinach bywyd yno ti, boed i hyn ledu trwy'n holl ymwneud, ti yw ein hangor. Disg ni ganfod y canol llonydd, rwy ti'n ei gynnig yng nghanol stormydd oes. Gostegar stormydd mewnol oedd i mewn i bob un ohonom. I diolch Dduw am gynnig i ni heddwch a thangnefedd yng nghanol y storm. Fe fydd yna degau anodd yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf eto. Fe fydd yna dreialon. Arwen ni trwy'r anawsterau hynny, ac arwen ni mewn modd nad yw yn ein cynyrfu. Os bydd yna dostrwydd, a mae yna dostrwydd yn ein plith, lleddfa pob doler, a nertha pob gofalwr yn ein cymdeithas. Dyr o'r un heddwch i'r gofalwyr hynny sydd yn gweithio'n ddygyn mewn tawelwch ac mewn pryder yn aml. Bydd yn alar yn aflonyddu ar fywydau rai ohonom, a bydd yn anodd i rai ddirnad y profiad hwnnw. Llonydda hwy, bydd yn fal miw clwyfau, a sicrhawyd efo ti yno, drwy bob profiad anifyr, yn graig i bwyso arni. Dyroi ni yr hedd sydd yno ti, yr hedd sydd yn dy fab, Iesu Grist. Amen.